spotersów wyspecjalizowanych w robieniu fantastycznych zdjęć z różnych imprez lotniczych, ale w Polsce takie okazje jak ta zdarzają się ekstremalnie rzadko. Raz jeszcze dziękujemy wszystkim naszym partnerom, bez których zorganizowanie tego pokazu, a w szczególności tej części, by się nie udało. Szczególne podziękowania kierujemy do Dowództwa Generalnego Rodzaju Sił Zbrojnych, 31. Bazy Lotnictwa Taktycznego w Czesinach i 33. Bazy Lotnictwa Transportowego w Powidzu.